R&B star Sean Kingston aji rati Dimapur te punchise Fourth Mile Agri Expo te perform kuribole. Kingston tu Jamaican American singer aro rapper ase. Tai laga 2007 debut Beautiful Girls tu Billboard Hot 100 top spot te punchise. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. International music sensation Sean Kingston ke rukhi thaka tu finally tai Dimapur te etia airport te ahi punchi ase. To apni khan screen te dikha nisna etia aji Fourth Mile Agri Expo te tai etu concert dibo nimite etia punchi kena ase. To apni khan dikha nisna tai tu 4 baji te punchi bole thakise, kintu tai alop tai flight delay hua nimite etia 6:30 hoi jaise tai punchi kena aji etu Agri Expo te tai etu gana tai concert dibole ase. To moikhan tai laga gana te koa nisna kunba beautiful girls khan tu aji fire burning on the dance floor hobole ase de. First time Nagaland te ahina ase aro tai ke bi tai ahi kena kinika lagi ase etu bi moikhan tai ke kotha kuribo. Aji ethnic group of Nagaland khan pra ahi kena tai ke etia warm reception tu etia moikhan etu dikhi pai ase. Tai hoile bi aji yate ahi punchi kena kinika lagi ase tai logote bi ekta duita moikhan kotha kuribo. Para tak moikhan etu tai laga experience, tai laga expectation bi kinika ase, etu moikhan etu lobole kuribo. Moikhan organizers khan log pra moikhan jani paise ki 90 minutes tai yate Agri Expo te aji rati 90 minutes perform kuribo koise. To etia tai laga fans khan bi ahi kena sob manu bi tai ke rukhi ase aro ekta duita moikhan tai ke loi sabo. Sorry, 1, 2 minutes. Hoi. Okay, thik ase, moikhan kotha kuribole kura ase, hoile bi alop tai time alop lagibo koa ase, to para tak moikhan kotha kurile kuribo. Hoile bi etia Sean Kingston laga history saise koile India te visit kura tu tai October 2018 te Mumbai aro Delhi te ahi na tai etu perform kurise. Hoile bi yate Nagaland te hoile to tan first time eneka ahi kena moikhan etu tai laga live performance to moikhan witness kuribole laga ase. Tai ekla nohoi, tai lo sati, tai laga crew khan bi ahi na etia moikhan etu ahi na punchi ase aro bishi bhag tu yate kotha kurile mon ase hoile bi time dibo na nai, moikhan koshish kuribo. Anyway, etia tahan ke warm reception etu welcome tu kuri ase. Ethnic group of Nagaland khan pra ahi kena tai ke etia reception di ase. To parile kotha kurile ekta kotha kuribo. Aro ekta parile, 1 minute, sir. Kingston, can you, welcome to Nagaland. Can you please, how are you feeling coming to Nagaland? Feel amazing. I love the country. I love it. I love it. Let's go. Okay. So, how is your expectation? I love it. Okay. Anyway, etia manu bishi rush hoi na, tai bi rush hoi na, etu moikhan kotha kuribole. Hoile bi alop age te moikhan kotha kuribole, tai bi ekdom excited ase. Aji yate Agri Expo Fourth Mile te yate ahi kena tai bi etu perform kuribole laga. Para tak moikhan kotha kuribole koshish kuri ase, hoile bi tai bi taratari hoi na tai etia venue te jabole ase. Aro age te koi dia nisna aji Sean Kingston tu aji 90 minutes tai perform kuribole ase. Aro tai ekla nohoi na, etia local artist khan bi etu tai suru nohoa age te etu kuribole ase. Moikhan jani pai ase, aji etia 6:35 hoise. Moikhan jani pai ase ki tai tu live performance tu 9 PM pra tai suru kuribo hoise. Etia venue te tu sob full pack kuri kena tai ke rukhi ase. Live performance tu moikhan etu dikhai dibo naparibo, hoile bi aji yate airport te punchi kena etia tai ulabole laga etia apni khan dikhi pai ase. First time enika etu sal 2024 nohoa age te December mohina international music sensation Sean Kingston tu ahi kena etia New Year nohoa age te moikhan Naga manu ke ekdom live performance di na moikhan enjoy kuribole ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.